Celestial Estéreo. El conductor se vio obligado a detener su vehículo. El color rojo del semáforo le indicaba que debía esperar durante un minuto. Giró su rostro, miró por la ventana de su auto y ante su vista, el desgarrador cuadro conmovió sus entrañas. Tenía más o menos unos 3 añitos, su piel reseca por el viento y quemada por el sol. Sus pies descalzos, su ropa raída, sus ojitos tristes, casi perdidos. Aquel niño mendigaba monedas ante los indiferentes conductores que esperaban la luz verde. Pero no iba a ser el caso de nuestro hombre. No podía quedar inmune ante semejante realidad. Tampoco calmaría su conciencia sacando una simple moneda del bolsillo para continuar el viaje como si nada hubiese sucedido. Así que este hombre no dudó. Abrió su puerta, se dirigió hacia aquel pequeño niño, se agachó y lo levantó en sus brazos. Sus ojos estaban humedecidos de tanto llorar solito. Sus manos sucias, su voz ronca de llamar a sus progenitores que nunca asomaron. Así que aquel hombre sacó su pañuelo y secó sus lágrimas. Con ungüento para piel, humedeció sus resecas mejillas. Ya el semáforo cambiaba del rojo al verde y se podían oír las enfurecidas bocinas de los autos detrás del suyo. Con una toalla suave limpió sus pies descalzos y puso un pan y frutas en sus bolsillitos. La reacción de aquel niño de la calle fue instantánea. Levantó su pequeña y curtida manita y con un violento movimiento clavó sus uñas en el rostro de su benefactor, dibujándole 3 claros surcos en la mejilla. Y con un alarido casi animal se perdió entre un concierto de bocinas, gritos e insultos de conductores apurados. Ya el semáforo volvía a ponerse de color verde, mientras su blanca y reluciente camisa se manchaba de color rojo, rojo sangre. Niño desagradecido, dirás. ¿Acaso no hizo exactamente lo mismo el ser humano con Dios? También Él detuvo su marcha, nos demostró su amor, y nosotros lo crucificamos y matamos. No rechaces hoy el amor de Dios, acepta sus caricias. Mañana el semáforo de la historia volverá a ponerse en verde y él ya se habrá ido. Que en estas fechas Jesús no sea solamente un objeto decorativo de tu hogar. Más que en un pesebre, déjalo nacer en tu corazón. Deja que él cambie tu vida y no rechaces su amor incondicional. El Salmo 103, el verso 10 al 11 dice: No nos trata conforme a nuestros pecados, ni nos paga según nuestras maldades. Tan grande es su amor por los que le temen, como es alto el cielo sobre la tierra. Tu amor por mí es tan grande, oh Dios, tan insondable y puro es, cual manantial de agua en su correr. Ese amor se ha convertido un motivo indispensable que no puedo ya ignorar en mi vivir. Porque tú has creado un jardín con un perfume grato para ti. No tengo nada más que decidir, vivir pegado a ti. En tu divino amor mi alma se deleita. Vivir pegado a ti, en tu divino amor, mi alma se deleita. Celestial Estéreo. No se puede vivir sin ti, Señor. No puedo prescindir de tu presencia. Tú eres mi refugio en el temor, amigo en las horas de dolor, mi padre, mi consuelo, mi pasión. El agua para el pez en suavidad, si el viento para el ave su volar.